Ju ju ar pattur turu, bekkunore sisi benni, ecche olode January 8 tarik, toma idu ekkan hoda loi, ekkan santona hoda loi, mui tomare ei video through-e hobatte sangor. Siyen olode jigunna biccheji, jigunna Jisu Kristore ime henei bicchej goccho, sigunotte ei hodagan olode. Manobe Bible-o hotte olode manobe bekkune muribo. Se moranagan Bible-ot hoide olode gum jana. Ami no muri hintu gum jede. Se orthogan olode hi hole mane, ami gum gele ami bekkune hobor pei. Mui ecche gum gele hille mui udim siyen bekkune hobor. Se orthogan olode ami Christian-une, bicchejiune, Jisu Kristore jiune grohon gocchon, siune olode mane gum janne, murile siun olode, moranagan olode, Bible-ot olode gum jana. Ei je gum jana olode hi ortho ole mane, ami bege hobor pede ole, ami jekke gum jebong, sekke ami udibong. Te Jisu Kristo jekkene aro ebong, sekkene 1 Thessalonians 4 bak 13 adittun duri 18 adi judi purile, jekkene jigun gum jeyon, sigun akke hi hom, jekke Issore meksagot jekke ebo, sekkene jigun na gum jeyon, aro baji agonne sigune bekkune hi hom, udibak. Te umor umor song hi hom, ta loge ami thebong goi di siyen pobitro Bible-ot pora pora guri lega age. Senotte badi gurinei moranan Bible-ot lega agede olode gum jana. Ei je olode badi guri ami ekdin jeda udibonge, ami ekdin je udibonge, Jisu Kristo loge je udibonge, siyen olode sokkene senotte bicche jigun murile ami gum jede. Siyen olode ekkan santona hoda, hitte ole ekdin udibonge. Ekdin udibonge, ekdin je udibonge. Ei je olode ami bicche jigun murile ami mono duk guribar noi. Hitte ole ami ekdin aro je udibonge Jisu Kristo loge jekke te ebo. Bekkunore ei santona hodagan mui hobatte toma idu ei hodagan hobar sangor. Tumi mon sigon no goccho. Ei songsarot amar onek duk hosto ebo, onek ami hosto bhog guribong, kintu se asagan agede olode mane ekdin ami Jisu Kristo loge ami je udibonge. Ju ju, pattur turu, gom thakko. Amen.